dam cio hna maw? 2026 May ni 6 thawngpang thar rak ngai ti ding in kan in sawm ṭhan hna. Hmaingun ṭha bor si. Nihin Lainu rawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Falam Hakha kar hmunhnih ah SSPC ralkap pawl rallam an siar cuahmah. Laivadam pawng ah SSPC ralkap nih jet fighter in bomb an thlak. Chinram Falam khuapi cu SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan hnu ah Falam Hakha lampi zong humhak ṭhan ding in SSPC ralkap nih hmunhnih ah rallam an siar cuahmah i Laivadam pawng zong ah SSPC ralkap nih jet fighter in bomb pawl an thlak kong ralhmai thonglaknak hrampi nih Lungmali khuasa fianternak an tuah. Falam Hakha lampi humhak ṭhan ding in SSPC ralkap nih hmunhnih in rallam an siar cuahmah i a cheu cu Falam peng Thlanrawn khua ah pehzulh in umhmun an khuar. Cu bantuk ṭhiam in a cheu cu Falam peng Ṭalkhua le Tlangzar khuakar ah umhmun an khuar i Chin hriamtlai pawkomh nih pehzulh in an kham hna caah hmai an fong kho rih lo tiah theih a si. Ralhmai thonglaknak hrampi pakhat nih cun Ṭalkhua le Tlangzar khuakar i umhmun khuarmi SSPC ralkap pawl hi thazaang 150 hrawng an si. Kaphnih kar kahdohnak a um rih lo nain Chin hriamtlai pawkomh nih pehzulh in kan kham hna caah hmai an fong kho rih lo. SSPC ralkap nih Chin hriamtlai phu an um lai ti an zumhnak hmunkip ah nifatin tein cunglei kahdohnak an tuah i bomb pawl an thlak. Laivadam pawng ah SSPC ralkap nih jet fighter in bomb pawl an thlak pinah drone pawl zong in cunglei kahdohnak biatak tein an tuah chih. Naite kahdohnak ah khan SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai caah Ṭalkhua lei ah hnu an pil ṭhan i hmai a rak fong ṭhanmi SSPC ralkap pawl cu Ṭalkhua le Tlangzar khuakar ah Chin hriamtlai phukomh nih kan hren ko hna tiah Lungmali Phusa a chim. Ṭalkhua le Tlangzar khua hi a liamcia 2022 kum chungah khan rallam sialmi SSPC ralkap pawl nih an rak luhhnawh i tualchung mi hna umnak inn pawl a dihlak nawn in an rak khanghpiak hna. Rallam sialmi SSPC ralkap pawl ruangah cun tualchung mi hna cu a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in Tidim khuapi ah thazaang chap ding in a rak kai cuahmahmi SSPC ralkap pawl cu Chin hriamtlai phukomh nih pehzulh in an kham hna i an kah hna caah SSPC ralkap a thimi le hliamtuarmi an tam ngai cang i SSPC ralkap nih cunglei kahdohnak zong biatak tein an tuah chih. Kapti kar kahdohnak caan chungah hin Chin hriamtlai phukomh in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um ve tiah ralhmai thonglaknak hrampi sinin theih a si. CDF Thantlang cu Mizoram hrambul CYLA le YMA hruaitu pawl he tonbiaruahnak an ngei kho. Chinram Thantlang peng ah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Thantlang peng Council CDF Thantlang hruaitu pawl cu Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh chungah hrambunhmi Central Yonglai Association CYLA hruaitu pawl le Young Mizo Association YMA hruaitu pawl he tonbiaruahnak an ngeih khawh kong thonglaknak hrampi nih nizaan May 5 ah an chim. Thantlang Peng Council CDF Thantlang in ṭuanvo ngeitu pawl cu a luancia April 28 ni ah khan Lawngtlai khuapi ah Central Yonglai Association CYLA hruaitu pawl he tonbiaruahnak an ngei kho. Cu hnu ah May 2 ni zong ah khan Thingsai khua ah Young Mizo Association YMA hruaitu pawl he tonbiaruahnak an ngei kho ṭhan tiah theih a si. Cu tonbiaruahnak ahcun ralzaam kong le rithaisii dohnak kong ah hmunkhat i rian an ṭuanṭi khawh nakhnga biapi in an i ceihmai. Cu pinah CYLA le YMA nih rithaisii an dohnak rian ah an hman dingmi laksawng cheukhat zong CDF Thantlang nih an pek hna tiah thawnglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Phuasa a chim. Cu bantuk ṭhiam in Thantlang peng Council, CDF Thantlang ṭuanvo ngeitu pawl cu Lawngtlai khuapi, Sangau le Thingsai i a ummi Chin ralzaam bawmchantu phu pawl he zong tonbiaruahnak an ngei kho tiah theih a si. Falam ṭhanchonak caah rianṭuan ding in a tlungmi hna cu zei bantuk hriamtlai phu hmanh nih hnahnawhnak pek hna lo ding in FRC nih an thanh. Chinram Falam khuapi le Falam peng ṭhanchonak caah rianṭuan ding in a tlungmi pawl cu zei bantuk hriamtlai phu hmanh hnahnawhnak rak pe hna hlah u, tiah Falam Remdaihnak Committee FRC nih May nili zan ah an thanh. Falam khuapi le a peng chung in hmundang ah ral a zammi pawl kanmah le kan innlo cio i kir ṭhan caan a um te lai. Cu tikah mizapi kanmah le kanmah karlak ah siseh, ṭanhmi le hmuhning aa khah lo ruangah siseh, i huatnak, i ralnak, i hmuhthiam lonak he terual samnak a um khomi a si caah Falam Remdaihnak Committee FRC nih a nungmi Pathian min in cathanh kan chuahmi hi nan kan zulhpiak hrimhrimnak lai kan in nawl hna tiah FRC nih an langhter. Falam Remdaihnak Committee FRC nih an thanhmi ahcun kan lungput le kan biachim holhrel ruangah midang nih fahnak an in lonak dingah i ralrin cio dingin kan in nawl hna. CDM le non-CDM karlak ah i theihthiamnak um dingin kan in nawl hna. Dothlennak ruangah i hmuhthiam loin pakhat le pakhat kar ah chiatchuahnak tlunter lo dingin kan in nawl hna. A tlung hmasami an um te lai i cu tikah a tlung hmasami nih mah inn lo bantukin pawngkam inn le thilri venhimpiak dingin kan in nawl hna. Falam le a pengpeng chung ṭhanchonak caah rianṭuan dingin a tlungmi pawl cu an rianṭuannak ah zei bantuk hriamtlai phu hmanh nih hnahnawhnak pek lo dingin kan in nawl hna. Falam le a peng chung ṭhanchonak caah ramchung ramleng ummi Falam hrinsor kan dihlak lungrual tein ṭuanṭi dingin kan in nawl hna, tiah an langhter. Zoro nih ngakchia paruk tal in minung pasarih an thihnak Khuapuichip khua bomb thlakmi kong UN kan chimh lai tiah an thanh. Chinram Falam peng Hualngoram hmunram Khuapuichip khua ah SSPC ralkap nih cunglei in kahdohnak an tuah ruangah ngakchia paruk le upa pakhat tiin an dihlak fonh sualnak ngei lo tualchungmi pasarih an nunnak a liammi cu fakpi in an dohkalh i hi kong hi United Nations UN chim an timh kong Mizoram ah hrambunhmi Zo Reunification Organization ZORO nih May nili ah an thanh. Myanmar ram ah mizapi nih thimmi democracy cozah thar a chuak cang tiah hramhram in nawlngeihnak a latu SSPC ralkap nih Dongthlar ngai in an chimmi cu a deu a si i SSPC ralkap uknak tangah pehzulh in a um ko rih. SSPC ralkap nih mizapi cungah pehzulh in thahnawnnak an tuahmi hi Khuapuichip khua i thil a cangmi nih tette a langhter ko. Chinram chung i a ummi Chinmi hna cu United Nations UN nih tlangcung miphun an si tiin a fehter cangmi an si i UN nih tlangcungmi hna covo kong Declaration on the Right of Indigenous People 2007 UNDRIP an thanhmi zongah a venhim hna kong a langhter ko tiah Zoro nih an langhter. UNDRIP nih an thanhmi dal sarihnak ahcun tlangcungmi hna nih an nunnak ah taksa le thinlung ah Zalonnak nawl an ngei i pumpak minung an him khawh nakhnga zalonnak, daihnak le himnak he khuasak khawhnak nawl zong an ngeih pinah miphun cihmih timh thahnawnnak le a dang thahnawnnak tong hna hlah seh tiah an langhter. Cucaah May nikhat i a cangmi Khuapuichip khua cunglei kahdohnak hi UN nih a thanhmi tlangcungmi hna nuhrin covo an buar a si i hmailei ah hi bantuk thil a um ti nakhnga lo tu i a cangmi United Nations UN kan chimh lai tiah Zo Reunification Organization ZORO nih an thanhmi ahcun an langhter chih. May nikhat zanlei suimilam 3 hrawngah khan SSPC ralkap nih Khuapuichip khua ah jet fighter in bomb voihnih an thlak ruangah thlanga bawhte tal in ngakchia paruk le upa pakhat tiin sualnak ngei lo tualchungmi pasarih an nunnak a liam i minung pakua nih hliamhma an tuar. Falam peng kahdohnak ah hliamhma tuarmi CDF Zotung ralkap pakhat a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam. Chinram Zotung hmunram ah hrambunh in pa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinland Council chungtel Chinland Defense Force Zotung ralkap pakhat cu a luancia March 25 ah khan Kale Falam kar kahdohnak ah fak ngai in hliamhma a tuar caah himnak hmun i aa thlop cuahmah lio May nili ah a hliamhma tuar kho ti loin a nunnak a liam tiah theih a si. Chinland Defense Force Zotung ralkap Salai Thawng Tin Mang cu a biakam bantuk in SSPC ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram in bawmh ding le Federal Democracy ramkomh sernak ding caah ral a dohnak ah hliamhma a tuar i thlopbul a si lio ah a nunnak a liam. Ram le miphun caah ngaihchunnak a petu Salai Thawng Tin Mang cu CDF Zotung nih upatnak kan pek i liamtakmi chungkhar hna zong kan in ngaihchiatpi tuk hna tiah Chinland Defense Force Zotung nih May nili ah an ngaihchiatnak cathanh an chuah. Malaysia ah Chinpa pakhat ruahlopi in a thi. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi Imbi ah khuasami Chinpa pakhat cu ruahlopi in a nunnak a liam kong theih a si. May nili zinglei suimilam 7 le 11 hrawng ah Kuala Lumpur khuapi Imbi ah khuasami Chinram thlanglei Matupi khuapi tualchungmi Pu Biak Mang kum 32 cu i kholh ding in a kal lio ah ruahlopi in a tlu i a nunnak a liam tiah theih a si. Kai kholh lai a ti i a kal lio ah ruahlopi in a lungmit i a tlu. Tungshin sizung ah zualral in an kalpi colh ko nain an chanh kho ti lo i a nunnak a liam hi a si tiah amah he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Nunnak liammi Pu Biak Mang hi Matupi khuapi Lawngvan sang ah khuasami Pu Shwe Mang fapa a si i a nupi le a fanu pakhat thla thum bawhte a liamtak hna tiah theih a si. India Myanmar ramri ah hriamtlai phu pawl um lo ding le humhimnak ṭhawnter ding in India le SSPC ralkap ceihmainak an ngei. India Myanmar ramri ah hriamtlai phu pawl an um nakhnga lo le ram pahnih karlak ah i bawm in humhimnak thazaang ṭhawnter ding ah India ram ti ralkap bawizik le SSPC ralkap bawizik thar General Ye Won U cu Naypyidaw ah tonbiaruahnak an ngeih kong theih a si. India ram ti ralkap bawizik Admiral Dinesh Kumar Tripathi le SSPC ralkap bawizik thar General Ye Won U cu May nili ah khan Naypyidaw ah tonbiaruahnak an ngei i atu bantuk in ceihmainak an ngeih hi a si tiah Myanmar Alin thawngzamhnak nih a langhter. Naypyidaw lei in SSPC ralkap nih cun India Myanmar ramri a daih khawhnak ding caah biatak tein rian an ṭuanṭi khawh nakhnga le India Myanmar ramri chungah hriamtlai phu pawl an um nakhnga lo zeitindah rian an ṭuanṭi khawh lai timi kong an i ceihmai tiah an langhter ve. India ram ti ralkap peimi an thanhmi ahcun India Myanmar ramri i a ummi hriamtlai phu pawl kong aa tel lo nain ramri a daih khawhnak ding kong le ram pahnih humhimnak thazaang ṭhawnter ding in ceihmainak an ngeih kong an langhter. Cu pinah India ram ti ralkap bawizik cu May nihnih in ninga tiang Myanmar ram ah a tlawng i Myanmar ram ti ralkap bawi pawl he zong tonbiaruahnak an ngei kho tiah an langhter chih. India Myanmar ramri Myanmar ram leikap i a ummi Sagaing ramṭhen Tamu peng le Chinram Tidim peng, Tonzang peng, Falam peng le Paletwa peng cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an humhak. Cu bantuk ṭhiam in India cozah a doh cuahmahtu Naga le Meitei hriamtlai phu cheukhat zong India Myanmar ramri India ram leikap ah hram an bunh ve tiah theih a si. Hpakant peng kahdohnak pehzulh in a fak i SSPC ralkap 15 an thi. Hriamnam cheukhat zong KIA nih an lak. Kachin ramkulh Hpakant peng Lungkhin khuakomh ah pehzulh in kahdohnak a fak i SSPC ralkap 15 an thih pinah a thimi SSPC ralkap ruak cheukhat le hriamnam zeimawzat zong KIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh kong Kachin thonglaknak hrampi nih an chim. Nizan May 5 zinglei suimilam 5 hrawng in Hpakant peng Lungkhin khuakomh ah SSPC ralkap pawl le KIA ṭangṭi phu hna karah pehzulh in kahdohnak a fak i SSPC ralkap 15 an thi tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak a fak. Cu kahdohnak ahcun SSPC ralkap 15 an thi i hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah SSPC ralkap a thimi ruak cheukhat le hriamnam zeimawzat zong KIA ṭangṭi phu nih an lak chih khawh. Strategy Hill in SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah Lungkhin khuakomh i tualchungmi hna umnak inn cheukhat an kaang i an rawk. KIA ṭangṭi phu nih pehzulh in hmunhma thianhfalnak an tuah cuahmah tiah Kachin thonglaknak hrampi nih cun an chim. Cu bantuk ṭhiam in May nili zongah Hpakant peng Lungkhin khuakomh ah pehzulh in kahdohnak a fak i Hpakant khuapi Strategy Hill in SSPC ralkap pawl nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah Lungkhin khuakomh i tualchungmi hna umnak inn cheukhat a rawk pinah ngakchia pakhat tal in tualchungmi pahnih nih hliamhma fak ngai in an tuar tiah theih a si. KIA ṭangṭi phu nih an lakmi Mawlu khuapi zong SSPC nih an lak khawh ṭhan. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh ramri i a ummi Mawlu khuapi cu nizan May 5 zing ah SSPC ralkap nih an lak khawh ṭhan kong theih a si. A luancia April ni 30 ah khan SSPC ralkap nih Indo khuapi an lak khawh ṭhan i cu hnu ah Indo khuapi in meng 21 hrawng aa hlatnak hmun i a ummi Mawlu khuapi cu atu bantuk in an lak khawh ṭhan hi a si tiah SSPC ralkap nih hmanthlak pawl he an langhter. Mawlu khuapi cu a liamcia 2023 kum December thla chungah Kachin ralkap KIA le PDF ṭangṭi phu nih an rak lakmi khuapi pakhat a si ve. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh ramri chawletthainak ah a biapi bikmi Kata, Indo le Mawlu khuapi cu SSPC ralkap nih tualchung hriamtlai phu hna kut in an lak khawh tiah theih a si. Kachin ram sui an cawhnak hmun pakhat ah leiminnak a chuak i minung 26 hrawng an tlau. Kachin ramkulh Solo peng Lanse hmunram i a ummi sui an cawhnak hmun pakhat ah leiminnak a chuak i minung 26 hrawng an tlau kong Kachin thawngzamhnak nih nizan May 5 ah an thanh. Lanse hmunram Moe khualon i Thandan khua lei kalnak lampi pawng i a ummi sui an cawhnak hmun pakhat ah a luancia May ni 2 ah khan leiminnak a chuak tiah theih a si. Cuka hmun cu Taluk rammi hruainak in sui an cawhnak hmun pakhat a si i minung 26 an tlau tiin kan theih. A tlaumi hna hi an ruak an hmu kho rih hna lo. Rianngeitu hi Taluk rammi a si caah a thimi lakah hin Taluk rammi an tam bik lai tiin zumh a si. Taluk rammi hruainak hmun ah hin cun Myanmar rammi an duh tuk hna lo. Anmah Taluk rammi deuh hi an ṭuanter hna tiah Kachin hrambunh The 74 Media nih a langhter. Kachin ramkulh ah hin kum fatin tein thil mansung an cawhnak hmun pawl ah leiminnak a chuak lengmang i a thimi le hliamtuarmi an tlawm ti lo tiah theih a si. ULA AA do i Rakhine ah ukhruainak kalpi ding in ARSA hruaitu nih Muslim mino pawl a forhfial hna. Muslim hriamtlai phu a simi Arakan Rohingya Salvation Army ARSA hruaitu nih Rakhine ralkap ULA AA do i Rakhine ramkulh ah anmah nih ukhruainak kalpi ding in timhlamhnak an ngeihmi a tlamtlin khawh nakhnga Muslim mino pawl ralkap tlak ding in a forhfial hna kong Rakhine hrambunh thawngzamhnak nih an langhtermi in theih a si. ARSA hruaitu Adalwa cu Bangladesh cozah nih an tlaih hnuah hruaitu thar a ṭuanmi pa nih May nili zan ah khan atu bantukin a chim hi a si. Muslim mino vialte hremnak chungin kan luat cang lai. ULA/AA kan doh lai i Rakhine ramkulh ah kanmah nih ukhruainak kan kalpi lai. Kan Pathian Allah nih ralkap thazaang thong tampi a kan pek lai. Muslim miphun nih luatnak kan hmuh khawhnak ding caah kan thazaang dihlak chuah in pehzulh in hmai ah fong ko hna u sih, tiah a chim. Arakan Rohingya Salvation Army ARSA le Rohingya Solidarity Organization RSO tal in Muslim hriamtlai phu pawl nih hin Bangladesh ramri i a ummi Muslim ralzaam camp pawl ah aa dormi Muslim mino pawl an lemsoi hna i an sinah ralkap an ṭuanter hna hnuah a thlithup in ULA/AA ralkap pawl an kai lengmang hna. ULA/AA nih an kah ve tawn ko hna nain Bangladesh ram chung i an zaam lengmang ruangah duhning in an ti kho hna lo tiah Rakhine hrambun Western News nih a langhter ve. Shwechin le Bilin peng sakhan lak kahdohnak in a zaammi SSPC ralkap pawl kahdohnak ah 30 leng an thi, 20 leng an tlaih hna. Pagu ramṭhen Shwechin peng le Mon ramkulh Bilin peng i a ummi sakhan lak kahdohnak in a zaammi SSPC ralkap pawl le bawmh ding in rallam sialmi SSPC ralkap pawl kahdohnak ah 30 leng an thi i Deputy Battalion Commander Aung Zaw Moe tel in SSPC ralkap 20 leng an tlaih hna pinah parachute pakhat zong an kahthlak khawh kong NUG cozah hruainak tang i a ummi Special Force Department nih nizan May 5 ah an thanh. April thla chungah khan Shwechin peng i a ummi Laya sakhan le Bilin peng i a ummi Leke sakhan tiin SSPC ralkap sakhan pahnih cu Karen National Liberation Army KNLA, Karen National Defense Organization KNDO le NUG cozah runvennak vunci zung hruainak tang i a ummi PDF Pakapha ṭangṭi hna nih tlamtling tein an lak khawh hna. Cu sakhan pahnih in a zaammi SSPC ralkap pawl kahdoh bawmh ding in rallam sialmi SSPC ralkap pawl le hmunhma thianfalnak tuah cuahmahmi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah nifatin tein kahdohnak pehzulh in a chuak tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak caan chungah hin SSPC ralkap 30 leng an thi cang i sakhan lak kahdohnak lio ah an tlaihmi hna le sakhan chuahtak in a zaammi chungin an tlaihmi hna tiin an dihlak fonh SSPC ralkap 20 leng an si. Tlaihmi chungah cun Deputy Battalion Commander Aung Zaw Moe zong aa tel ve. Cun hliamhma tuarmi SSPC ralkap pawl zong an tam ngai pinah meithal zun 40 leng tal in hriamnam tam ngai zong ṭangṭi phu nih an lak chih khawh i SSPC ralkap parachute pakhat zong ṭangṭi phu hna nih an kahthlak khawh tiah NUG cozah hruainak tang i a ummi Special Force Department nih cun an langhter. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he. Mali Post thazaang a kan pe i kan thawngchim a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing lei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan hna lai. Roling len.